بسم الله الرحمن الرحيم. عليه توكلنا وبه نستعين. أصحاب السمو والمعالي والسعادة، السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعكس التصنيفات التنافسية العالمية الجودة والفاعلية للمنظومات التعليمية القادرة على توفير كفاءات ذات قدرات ذهنية وفكرية مبدعة متجددة ومواكبة للمستجدات العالمية، ومتمكنة من توطين المعرفة وقيادة منظومة الابتكار. ذلك أن التعليم هو الحل الجذري لتمكين وتأهيل الطلاب والطالبات وتزويدهم بالمعارف والمهارات التي يتطلبها التحول إلى مجتمع المعرفة، مما يستوجب الارتقاء بثقافة الجودة وفاعلية النظم التعليمية والاستثمار في رأس المال البشري. ولكي نحقق هذا الهدف الوطني نحو التحول إلى مجتمع معرفي منتج ومنافس بعلم يقود إلى عمل، كان لابد من بلورة رؤية شاملة ضمن منظومة متكاملة وفق معايير علمية لتبني نموذج التعليم والتعلم للقرن ال21، والتي من أهم مكوناته طلاب متمكنون من المهارات العلمية وقدرات التفكير العالي، ولديهم المرونة والقابلية للتكيف في بيئات متعددة. معلمون ومعلمات يتم إعدادهم بقدر متكافئ عال من المعارف والقيم ليكونوا خبراء دائم التعلم، مؤمنين بأهمية الممارسات التربوية السليمة، ومتمكنين من المهارات المعاصرة والمتطورة لإدارة بيئات تعلم متمركزة حول حاجة المتعلمين. بيئات تعليمية تعزز المصادر غير الناضبة للتعلم لدعم الإبداع والابتكار وإرساء بنية تحتية محفزة تعمل على نقل المعرفة وتراكمها ومن ثم توليدها واستثمارها. مناهج تعليمية متكاملة تهيئ فرصاً حقيقية للتعلم والتحصيل، وتعتمد على المعايير العالمية في بناء المحتوى. مدارس تمتلك القدرة على القيادة الذاتية، وتعمل على تعزيز الشراكة الفكرية والمؤسساتية والأسرية والمجتمعية، وتركز على تنمية الشخصية المتكاملة للمتعلم وتنمية قدراته وتحفيز طاقاته وتكوين اتجاهاته وحثه على التفاعل الواعي مع منجزات العصر والتطلع للمستقبل بثقة وعزيمة. السيدات والسادة، إن مسيرة التعليم العام في المملكة العربية السعودية مسيرة نفتخر بها جميعاً، فقد بدأت بمراحل التأسيس على يد المؤسس الملك عبد العزيز رحمه الله، وتلا ذلك مرحلة الانتشار والتي استمرت عشرات السنين، حيث كان الهدف الرئيس هو نشر الخدمات التعليمية في جميع أنحاء الوطن بسرعة عالية. فقد تضاعف عدد الطلبة والمعلمين والمدارس كل 10 سنوات خلال 40 سنة، إلى أن وصل عدد الطلبة والطالبات إلى 5 ملايين تقريباً، والمعلمين والمعلمات إلى ما يقارب من 500 ألف، والمدارس إلى أكثر من 33 ألف مدرسة. وانتقلنا قبل عدة سنوات
إلى مرحلة النوعية والجودة، حيث نعمل على وضع البنى التحتية اللازمة من معايير ومؤشرات وآليات وأنظمة متعددة، بالإضافة إلى بناء القدرات المطلوبة ونشر الثقافة الداعمة لها. وإننا في وزارة التربية والتعليم ندرك بأن كل خطوة نقوم بها ستكون كلفة أو استثمار، ولذلك فإننا نحرص بشدة على أن تكون خطواتنا مدروسة بعناية ومتناغمة مع أدوار بقية مؤسسات الدولة كافة، وعلى الأخص التعليمية والأكاديمية والبحثية منها، مع وجود هذا الدعم السخي من الدولة للتعليم بكل أنواعه، حيث بلغ ما تم تخصيصه لقطاع التعليم العام والتعليم العالي وتدريب القوى العاملة في ميزانية العام الحالي ما يقارب 170 مليار ريال، أي ما نسبته 24% تقريباً من إجمالي نفقات الميزانية، علاوة على الميزانية المخصصة مسبقاً لمشروع الملك عبدالله بن عبد العزيز لتطوير التعليم البالغة تكاليفه 9 مليارات ريال سعودي، والذي تنفذه شركة تطوير التعليم القابضة المملوكة بالكامل لصندوق الاستثمارات العامة، حيث يمثل مشروع تطوير منصة التغيير الشامل في منهجية استراتيجية برامج التعليم وفي ثقافة المدرسة وبنيتها الإدارية، ويسعى إلى الانتقال بها من الأساليب والممارسات التقليدية للانطلاق إلى تنمية قدرات الإبداع والابتكار والتنافس عند المتعلمين والمعلمين على حد سواء، وتحقيق الجودة الشاملة والتميز في منظومة العمل التربوي بكل ممارساته، وتحويل المدارس من النمط المقتصر على التدريس إلى مؤسسة تربوية متعلمة تهيئ بيئة للتعلم المستدام، وتشجع على المبادرات التربوية النوعية بين منسوبيها وشركائها. وفي هذا الإطار فإن وزارة التربية والتعليم تعمل على تنفيذ العديد من المشاريع الاستراتيجية التي تستجيب لمتطلبات مجتمع المعرفة، ومن أهمها أولاً مشروع تنمية وتشجيع الالتحاق بمراحل الطفولة المبكرة، والتي كان من أهم نتائجه افتتاح روضتين يومياً في المناطق النائية والأحياء غير الجاذبة للمستثمرين، مما أدى إلى مضاعفة نسب الأطفال الملتحقين برياض الأطفال من 7 إلى 13%، ويتم التوسع في مرحلة رياض الأطفال في خطة عشرية غايتها استيعاب ما بين 40 إلى 50% من الفئة العمرية ما بين 3 إلى 6 سنوات، وذلك من خلال تعزيز مشاركة القطاع الخاص والمؤسسات الحكومية والخيرية. ثانياً تطوير المناهج الدراسية لكي تستوعب مفاهيم وقيم الرؤية الجديدة للتطوير، إضافة إلى المتغيرات العلمية والتقنية والمعلوماتية، مع تعزيز قيم المواطنة والتسامح والانفتاح على الثقافات الأخرى. ومن أبرز المشروعات في هذا الصدد تطوير مناهج الرياضيات والعلوم الطبيعية والعلوم الإنسانية واللغة الإنجليزية، بالإضافة إلى البدء في مشروع لبناء محتوى إلكتروني تفاعلي لكل المناهج. ثالثاً تمهين التعليم، لكون المعلم أحد أهم الأركان الرئيسية في قيادة التغيير وتحقيق أهداف تطوير التعليم. ومن هذا المنطلق قمنا بالآتي: تطوير وتنمية المعايير المهنية للمعلمين
إعادة النظر في السياسات المتعلقة بإعداد المعلم واختياره وتدريبه وتحفيزه ومحاسبته وزيادة ولائه وانتمائه للمهنة. إعادة تأهيل وتدريب المعلمين على ضوء متطلبات أدوارهم الجديدة. عقد شراكات استراتيجية مع الشركات العالمية العاملة في مجال تقنية المعلومات والاتصال في سبيل الرفع من قدرات المعلمين وتأهيلهم للتعامل الأمثل مع التقنيات التعليمية الحديثة. رابعاً، العمل على إنشاء هيئة مستقلة لتقويم التعليم العام الحكومي وتنظيم التعليم الأهلي، بما يساعد على وجود نظام متكامل للتقويم التربوي، بحيث يتضمن برامج التقويم الذاتي والمستمر والتقويم الخارجي وتقويم الأداء، للارتقاء بمستوى الممارسات المدرسية والتعليمية، لضمان جودة مدخلاتها وتطوير قيمة مخرجاتها ودفعها نحو التنافسية والتميز. خامساً، الاهتمام بتطوير ثقافة الجودة والتميز في بيئة العمل الإداري، وتطوير الهياكل التنظيمية والإدارية في الوزارة وفي إدارات التربية والتعليم، وتطبيق اللامركزية وإعادة هندسة العمليات والإجراءات المرتبطة بها. ومن أهم البرامج والمشروعات في هذا المجال الآتي: التحول من المركزية إلى اللامركزية، بدءاً من الوزارة ومكوناتها، ومروراً بإدارات التربية والتعليم، وانتهاءً بالمدرسة، ومنح صلاحيات متقدمة لمدراء التربية والتعليم ومدراء المدارس، ومنح مميزات تشغيلية للمدارس. توحيد الإجراءات الإدارية بين قطاعي البنين والبنات. توحيد إدارات التربية والتعليم لتكون في 45 إدارة بدلاً من 83 إدارة. التقدم في تطبيق الحكومة الإلكترونية وبناء أنظمة معلوماتية متعددة تخدم الجوانب التربوية والمالية والإدارية. تطبيق مشروع إتقان لتطوير أنظمة إدارة الجودة الشاملة والتميز في العمل المؤسسي. وكما تسعى الوزارة إلى تعزيز مشاركة المرأة وتأهيل وتسهيل وصولها للمناصب القيادية، بناء على المساواة في القدرة والكفاءة مع أقرانها من الرجال، علاوة على تنفيذ وتصميم عدة برامج تأهيلية، منها برنامج السعودية إكسفورد للقيادات التربوية، ومشروع اختيار القيادات التربوية، والتي ساهمت في تعيين أول وكيلة للتعليم في وزارة التربية والتعليم، و45 مساعدة على مستوى المناطق والمحافظات التعليمية، وترقية عدد من القيادات النسائية لمراتب عليا. سيدات والسادة، إن الاستثمار في رأس المال البشري يعد أهم وأرقى وأنفع أنواع الاستثمار، وأكثرها دواما لأي مجتمع. وهذه الرؤية متأصلة ومتجذرة في نظامنا منذ تأسيس المملكة العربية السعودية على يد المؤسس الملك عبد العزيز طيب الله ثراه، حيث تبوأ التعليم مكان الصدارة في كل خطط التنمية، باعتبار الفرد السعودي هو وسيلة التنمية والاستثمار وغايتها في الوقت نفسه. ومن هنا تتواصل الجهود نحو بناء نظام تربوي قوي ومرن ومتجدد، محوره الطالب المتعلم الذي نعمل له ومن أجله. فإن كان اليوم خلف مقاعد الدراسة، فسيكون غداً في القيادة بشتى مجالات التنمية، حاملاً لمشاعر النمو والتطوير. وإنني على يقين بأننا سنحقق
طموحات وآمال الوطن بعون الله، ثم بدعم قيادتنا الرشيدة وحماسة المخلصين من أبناء وبنات الوطن المؤمنين بمكانة بلدهم في العالم. فنحن من أثرى الحضارة الإنسانية من القرن العاشر إلى السابع عشر، كما أننا في المملكة العربية السعودية لحقنا بركب التطور الصناعي، ونجاحنا في الجبيل وينبع يبرهن عن استثمارنا في القيمة المضافة والتنمية المستدامة بناء على ثروتنا النفطية. وحققنا قاعدة اقتصادية ومالية صلبة محترمة للنظم العالمية ومحترمة من الأنظمة العالمية. واليوم في عالم الثورة المعرفية نتطلع إلى بناء رواق معرفي أساسه الاستثمار في الإنسان، وبيئة تحتية حاوية ومحفزة تهدف إلى نهضة شاملة تعيد إعمار بيت الحكمة الذي يؤسس له خادم الحرمين الشريفين حفظه الله ورعاه. شكراً للمنظمين على إتاحة هذه الفرصة للمشاركة، متمنياً للمنتدى النجاح والتوفيق، ولضيوفنا جميعاً طيب الإقامة وأجملها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Minister, thank you very much for those comments. We have until 5:35 for some Q&A. Thanks to the Minister for volunteering to take some questions. I'd just like to start by saying, as Dean of a business school, the two things I find I spend a lot of my time on are the curriculum and the quality of the teachers. And I wonder, you mentioned both of these. Could you elaborate a little bit on both of those items? Thank you, Professor, but I didn't expect to take any questions. Oh, okay. We still have a few more years, I think, to be able to answer all the questions. Anyway, I'm sure education is you know, of course, curriculum is the heart of the whole education system. We are working on so many venues, and you know, it's not easy to change, because you're dealing with the most important value of the future. So we're trying to improve, to develop. We have a good curriculum. We have to improve in sciences, technologies, and but the curriculum are important. But the most important, I think, to me, is the deliver. Who's going to deliver this? Right. So the teacher is our really our goal, and we're trying to really. I don't know why you lured me to talk in English. I mean, I'm supposed to be speaking in Arabic, but either way, I'm the Minister of Education. I think Arabic, and we have a problem. We have a problem, I think, in this country, and it is Arabic. I think, to me, the most important, I think, curriculum is the Arabic, how to introduce it in the right way. So maybe until we introduce it right, then I'll speak to you in English. All right. But, so I think the teacher is very important. We're working, we have programs. King Abdullah's program, Tatweer, is one of the most pillars, and it has four pillars, very important. It is curriculum, training, extracurricular, and using the new technologies in the IT in education. Okay. Creativity is very important to a knowledge economy, an innovation-driven economy. In the context of the kingdom, how does the curriculum and the teacher develop
the capability in the pupil to think creatively? Well, I have a lots of pressure from the other side. I mean, I'm supposed to be honored to be involved with Mawhiba. And you know, Mawhiba is how it's about how to introduce creativity, how to discover creativity, and in our schooling we have a program, and I hope this will be. And you know, as I mentioned, the third pillar of King Abdullah Tatweer is the extracurricular, and we're using that, and we hope in our introduction of 1,000 schools. That's going to be all over Saudi Arabia, very special school, to be able to continue and to work with the three most important elements: the student, the teacher, and the family. Yes. And those schools will be open until midnight or before. That will encourage to the students and their family and their teacher to really develop, and the whole objective really is to open the space for them and have them be creative, whether it's in the on the stage or in the laboratory or in the sport arena or whatever. I mean, you name it, because it's a whole. It's a cycle that you have to really fill it, to be able to really reach to those, build the future and get those, our boys and girls to be on that standard where we really look forward to. They have to have a complete introduction. And I think we would like to see creativity all over the place and in everything they do. And so we're looking forward to those programs. You mentioned e-learning in your remarks, supplementing the face-to-face contact of the teacher and the pupil. What role do you see e-learning playing in Saudi educational system? Well, we have lots of programs, and we have also, I think it's a must for us, because Saudi Arabia is, almost a continent. And we have lots of problems with the small schools in many areas, and it's very expensive. And of course, one of our objectives is to have sustainability and to be able to cut on those. And I think one of the main important, introduction is about e-learning. And especially now, I think every kid has, an iPad in his hand. And I was very happy to go and share with you this experience that I visited one of those schools. We have also a program for 210 schools. We call them Madaris al-Muta'allima, or the educated school. It's a very special school. They run itself. The students are part. It's experimental. We have 7 schools, 14 schools in each, in 7 provinces we chose. And I went the first day of teaching, of schooling, to visit one of the intermediate. And those kids, they just moved from elementary to intermediate school. And I visited one of the labs for computers. And I was amazed when I came, the kids, their first day, coming from elementary school. And we don't have a program for teaching, IT or whatever. And those kids are working. I said, my God, how did you know about this? And I said, I want to know who has either a computer or an iPad in his own. All of them raised their hand except one. I said, why? I said, I don't have. I said, well, we have to provide you with one. But what I'm trying to say is that this is the language of our time. Learning, using IT, we have no way but to introduce it. And we are working, and we are proud. We are very proud, really. I think it's one of the departments that we would like to see, not us, we see it, but I think for the public in the next few months. Now the results are there now, but there'll be lots of, I think every Saudi will be proud of the introduction of the IT and the
learning into our school. Okay. When you look at the primary, the intermediate, and the high school levels, where are the most important challenges, or are they evenly distributed across all levels of the education system? For us? Yes. Now, Are there particular bottlenecks or particular pain points? The real challenge is kindergarten. Kindergarten. Right now, I think if we're going to build the future, we have to build the right kindergarten to introduce, I think, the most important, element of education starts there. And but we have challenges all over. I mean, I think we're not happy, but we are hopeful. Okay. What would be the role, if any, for private corporations or multinationals in terms of getting involved, helping to facilitate your work? Absolutely. I feel very proud, to be questioned and encouraged and by the custodian of the two holy mosques in the last session. And it's no secret because it is for this country. And I think when we are asked to deliver more, to do more, I think it's our responsibility. And in particular, because we were discussing the importance of introducing the private sector. And we have a wonderful, strategy. We have been implementing it. I think the order is coming out to encourage, and we look forward. We have no way really to improve the quality of education except by partnering with the private sector. And that is one of the main objectives of creating Tatweer, which is the holding company. And also one of the most important pillars of our future directives is to have a relationship with the private sector. And of course, for us, I think we want sustainability, we want added value, but the most important, I think, we want to create competitiveness by creating partnership with the private sector and seeing the private sector participating. Okay. One final question, perhaps a little bit close to your personal hobbies. What about sports in the education system and the role of sport vis-a-vis classroom education? It's our teaching, and we're losing it. Al-aql al-salim fil jism al-salim. It's very important. It's hard, to see. It's not just for the sake of sport, it's the sake of the health of the society. We see our kids, their diet, things have changed. And I feel proud that my colleague will be working for the last 6-7 months on a holistic approach through a strategy for sport in schools to be implemented for our boys and girls, their diet, their health, their exercise, and hopefully we will see the outcome. I put a target for them. I said 2020 and 2022. So they say, Al-Maidan ya Ahmaidan. We hope to see it. Thank you. So I think in conclusion, let me just highlight one point towards the end of your remarks, which struck me, the statement that you made that we at the ministry work for the pupil. And I think we can feel, listening to you, that you really care about the welfare and the future of the children of the kingdom. And it's not an easy job, and it's an honor. It's the most, I think, important ministry. I always feel down and at home, but when the closest I get to that ministry every morning, and I feel a new world in front of me. And it's very simple. I think
to be involved and to think about it. You know, we're always, human beings are always, you know, we want, it's our nature. But to give, sometimes it's very hard and very few, you know, it's, but when I come to that ministry and I look at myself and I think the most important thing in my life is what I can offer my children. And always, I think all of us, we want to give more than what we have to our children. And the minute I get into that ministry, I see 5 million girls and boys. They're all my children. So that's by itself is an honor. I think that's a great place to end the day. And I want to thank His Highness again for joining us. It's been a privilege, and we appreciate you taking time from the busy work to come and speak to us. Thank you. Thank you very much. Thank you.